Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij, cov niam cov txiv sawv daws. Ntawm no kuv yog Nyab Khe, kuv yuav los mus piav dab neeg nej neeg. Ua tsaug thiab zoo siab hais tias hnub no nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus mloog seb zaj me neej neeg tom qab no yuav mus zoo li cas. Thov pab nias tus tam thiab subscribe rau kuv channel es hnub twg kuv tso zaj tshiab koj thiaj yog thawj tug tau hnov. Yog nej leej twg muaj dab neeg xav kom kuv cev ncauj cev lus no los muab xa tuaj rau kuv tus email nram qab no, muaj lub npe hais tias nyabk2022@yahoo.com lossis yog nyabk2022@yahoo.com. Yog koj tsis txawj sau no ces kom koj cov me nyuam pab sau thiab xa tuaj, es kuv muaj lub peev xwm li cas los kuv mam li hais seb puas raug koj lub siab. Ua tsaug. Niam nkauj Tab Cuab lub kua muag. Ua ntej kuv yuav los mus piav kuv zaj me neej neeg no, kuv xav ceeb toom rau nej hais tias kuv hais kuv lub neej xwb, thiab kuv zaj me neej neeg no tsuas yog kuv zaj xwb os mog. Txawm zaj me neej neeg no muaj ntsis zoo thooj koj zaj los nco hais tias yog kuv zaj xwb. Thiab thov ua tsaug rau Nyab Khe, tus uas muab nws lub suab coj los piav kuv txoj neej neeg no, seb puas daws tau kuv txoj kev tu siab thiab nyuaj siab. Kuv yog niam Tshuas Lwm xeem Vaj. Kuv tus txij nkawm wb sib sau los ua neej puag thaum kuv hnub nyoog muaj 16 xyoo xwb. Thaum nyuam qhuav sib yuav, kuv tus txiv kuj hlub hlub kuv. Nws yog tus uas nyiam yus dua, ces nws yeej yog tus uv yus thiab caum yus ntau dua. Nws niam thiab nws txiv los sis kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj yog cov neeg uas coj noj coj ua ntawm lawv pab Hmoob xeem Vaj. Yus los loj hlob xeev xwm los yus niam yus txiv kuj qhia yus hais tias kom yus yog ib tug neeg nyiam zoo, kom yus coj zoo, thiab kom yus yog ib tug neeg mloog lus. Yus los mus ua nyab los yus yeej coj tib tug niv xaim no xwb. Thawj thawj xyoo kuv los mus ua nyab xwb ces wb tuaj los mus tau wb tus me tub hlob. Niam pog kuj tsis tshua nyiam kuv vim hais tias kuv yog ib tug nkauj Hmoob uas hais lus Hmoob Dawb, ho lawv los lawv kuj yog neeg Hmoob Lees. Txawm yus ib txwm hais lus Hmoob Dawb xwb los yus los mus ua nyab, los mus yuav tau lawv cuab yim neej, yus yeej los mus nrog lawv hais lawv cov lus los sis Hmoob Lees. Niam pog yog ib tug neeg nquag nquag thiab coj nruj nruj kawg nkaus li. Tej tag kis twg es yus ua hauj lwm los txog ib hmo lig lig lawm, es yus pw es yus tuaj tuaj dab ntub es yus xav xav pw mas niam pog mas kev ua tshais kev yws. Wb lub hoob txaj los kuj nyob ze ze ntawm chav ua mov thiab, ces txhua txhua lo lus niam pog hais ces kuv yeej hnov tag nrho. Yus txaj txaj muag ces yus thiaj li pw tsis nyog lawm ces yus mam li sawv los mus ntxuav muag thiab los mus nrog niam pog ua tshais rau peb sawv daws noj. Wb tus tub los kuj yog ib tug me nyuam quaj quaj taug thiab txhoj txhoj puab ces yus kev ua hauj lwm, tu vaj tu tsev, kev ua zaub ua mov rau tej me yau noj thiab kev zov nws mas txog caij ua hauj lwm mas kuv mas sab sab kawg nkaus li. Wb kuj khwv thiab tseg tau me ntsis nyiaj ces niam pog nkawd kuj muab wb laij mus yuav tsev vim hais tias cov me yau los tseem tshuav coob kawg nkaus. Lub tsev twb tsis muaj hoob txaj txaus rau peb sawv daws pw ces wb kuj los mus ua neej, mus yuav tau vaj tau tsev nrog luag lawm thiab. Wb los mus ua neej tib pliag ntshis xwb twb tau 15 xyoos. Xyoo 15 no ces kuv tus thaub wb kuj txiav txim siab cia thaub mus ua hauj lwm rau lub company uas lawv nyuam qhuav qhib tshiab nyob rau txawv nroog vim rau qhov nws tus nai hais rau nws hais tias nws tus nai kuj tsis tso siab rau lwm tus kav lub company ntawd ces nws tus nai kuj yuav tso nws mus thiab nyiaj los kuj them zoo thiab vaj tse los lawv kuj xauj rau nws nyob. Txhua txhua vas xaum vas thiv ces thaub yeej rov qab los tsev los nrog peb cov me niam tub nyob. Vim yus khwv khwv ces yus kuj tsis ras dab tsi thiab kuj tsis xav ntau. Thaum nyuam qhuav mus ua hauj lwm txawv nroog tau peb lub hlis xwb ua cas kuv hnov tau hais tias nws kuj coj txawv txawv lawm. Nws lub tsev uas company xauj rau nws mus nyob mas nws yeej txiav tsis pub peb cov niam tub mus txog ib qho kiag li. Tej lub vas xaum vas thiv twg lossis weekend, peb Peb cov niam txiv tub laj nyob mas xav xav mus xyuas nws lub tsev mas nws yeej txwv tsis pub peb mus kiag li. Txawm kuv twb yog nws tus niam tsev kiag los kuv twb tsis paub hais tias qhov chaw ntawd nyob qhov twg na. Muaj ib hnub kuv tseem npaj npaj yuav mus ua hauj lwm, yav lig kuv tus niam hluas thiaj hu tuaj rau kuv hais tias, Ua cas niam laus, cas kuv ho pom txiv laus nrog ib tug poj niam Hmoob txawv txawv na? Ces kuv tias, Ab, tiag los dag na, tej zaum koj qhov muag txaij xwb os, koj niam pom no ces vim yus yog ib tug neeg yus tsis nco qab xav ntau thiab muab hais ncaj tias kuv tus niam hluas na tos nws pom los kuv twb tsis nco qab ras hais tias kuv tus niam hluas yog ib tug social worker ua hauj lwm rau lab thaj npam, ces lawv kuj xa nws mus ua hauj lwm rau ib lub txawv zos thiab. Thaum ntawd kuv lub siab los yeej muaj ntsis poob thiab, tab sis vim yus yog neeg ruam, yus tsis muaj lav tham lossis tsis muaj pov thawj, ces kuv kuj tseem nug nws hais tias, O, yog tias koj pom no ces lwm zaus koj muab thaij duab no ces nws tias, Aw, lwm zaus kuv pom kuv mam thaij duab rau koj. Ces wb cia li tso tseg li ntawd ces hmo ntawd kuv kuj mus ua hauj lwm. Los txog rau xyoo 2013 ntawd kuv thiaj taij thaub hais tias kom wb mus ncig teb ncig chaw los rau Thaib teb no ces thaub thiaj tias mus los mus no ces wb kuj mus txog rau yus tej qub zej qub zog kho siab khuav txhua yam txawm nws hloov tag lawm los vim hais tias lub teb chaws no yog lub teb chaws uas kuv niam kuv txiv yug kuv ces yus mus txog ces yus yeej muaj kev kaj siab tshaj plaws li. Thaum txog caij txog nyoog yuav rov qab los tsev ces wb thiaj li rov los mus tsev. Kuj tsis muaj txoj me hmoo, kuv ho mus mob mob plab ces kuv thiaj li mus kuaj nram hoo maum ces doctor thiaj qhia rau kuv hais tias yog kuv mob raum. Ces kuv kuj tau pw nram hoo maum tau ob vas thiv kuv mam li rov qab los tsev. Tab sis lub sij hawm uas kuv mus pw hoo maum ntawd no ces thaub yeej rov qab mus ua hauj lwm pem nws lub zos thiab nyob nws lub tsev li qub. Vim kuv tau tus mob uas ua rau kuv qaug zog ces kuv thiaj tau los mus nyob tsev lawm, tsis ua hauj lwm lawm. Ces sij hawm ntawd los wb cov me tub me nyuam kuj loj tag lawm thiab. Thaub los kuj niaj vas thiv rov qab mus ua hauj lwm li qub thiab. Ces muaj ib tag kis kuv tus ntxhais wb nyob nyob tsev ces kuv hais tias, Me ntxhais, koj tsum dab tsi no ces koj thauj kuv mus saib koj txiv soj no ces sij hawm no kuv kuj tshawb tau hais tias kuv tus thaub qhov chaw nyob qhov twg vim rau qhov hais tias muab hais los mas txiv neej ces nws txawm zais los zais tsis tshua zoo ces kuv thiaj pom daim ntawv uas xauj lub tsev. Ces kuv thiaj hais kom kuv tus me ntxhais thauj wb mus. Thaum kuv tus ntxhais wb tsav tsheb mus txog ua cas kuv pom ib pab me nyuam uas me me aiv ua si muaj thaj tsam li 2 xyoos, 3 xyoos thiab 5 xyoos ntawd los lawv tseem me me na. Ces lawv ua si nram lawv lub front yard ces kuj pom ib tug poj niam Hmoob zaum ntawd thiab. Ok, ces vim lawv yog Hmoob, tus poj niam ntawd yog Hmoob ces kuv kuj mus nug ces kuv yeej tsis qhia hais tias kuv yog leej twg os. Kuv mus txog ces kuv kuj nug tus niam tsev ntawd hais tias, Nyob zoo os, ntawm no puas yog Tshua Lwm tsev ne yom? Ces nws kuj teb hais tias, Yog mas, kuv yog niam Tshua Lwm os. Ces ua rau kuv kua muag cia li poob dawb vog, vim kuv mob siab dhau. Nws thiaj nug kuv hais tias, Tus niam laus, ua cas koj ho quaj na? Ces kuv thiaj teb hais tias, O, twb yog kuv nco nco kuv tus me nus es hnub no kuv nrhiav tau kuv tus nus es koj yog kuv tus me nyab los? No ces nws kuj caw wb los mus haus ib khob dej tshuaj yej thiab wb kuj tham me ntsis ntev txaus qhia rau kuv paub hais tias Tshua Lwm nkawd nyiag sib yuav thiab nws los kuj tsis paub hais tias Tshua Lwm muaj ib tsev neeg nyob txawv nroog thiab. Yuav txog caij Tshua Lwm lawm ces kuv thiaj hais kuv tus ntxhais wb ces wb thiaj maj nroos nroos rov qab los tsev lawm. Wb tsav tsheb kuj yog 1 xuab moos thiab 45 nas this tab sis txawm ntev npaum li ntawd los kuv yeej quaj txog ntua thaum wb pib tsav tsheb los txog ntua tsev na. Kuv siab ntsws lwj dhi, xav tsis tawm hais tias yog vim li cas Thaub thiaj ua tau li no rau kuv. Kuv mus hais rau kuv tus niam pog ces niam pog thiaj mam hu Tshua Lwm los mus hais. Tshua Lwm mam lees hais tias nws yeej muaj poj muaj se, nyob txawv nroog lawm tiag. Mob kuv siab tshaj plaws, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Me koj txiv, koj puas nco thaum hluas es kuv twb tsis nyiam koj? Koj nim tuaj haub haub thiab ntxias ntxias tau kuv es koj tau kiag kuv lub siab lub ntsws, kuv los mus ua ib tug zoo niam tsev rau koj, los tu koj tej me tub me nyuam. Hnub no kuv laus tag thiab muaj mob ntsuav es koj nim tos tsis tau kom kuv tuag, es koj txawm siv muaj koj ib cuab nyob txawv nroog, yam zais ntshis tsis qhia niam thiab txiv peb leej twg li. Yog vim kuv tsis zoo qhov twg os kuv me koj txiv? Tshau Lwm thiaj ntsia kuv, nws hais ib tug niag tsis muaj siab muaj ntsws rau kuv hais tias, Koj yeej paub na hais tias koj yuav tuag, koj txawm nyob hnub no los koj yuav tuag tag kis. Yog kuv tsis nrhiav neej zoo ua, ces yog kuv ruam lawm xwb. Txawm kuv muaj neej sab nraud lawm los kuv twb tsis nrauj koj ne. Nyob zoo zoo os, tsam koj tsis muaj chaw tuag na. Vim tias yus laus thiab yog neeg muaj muaj mob, kuv twb los mus tos tau rau xyoo lawm. Sij hawm rau xyoo no ntshe yog thaum thaub mus nrhiav tau tus uas los mus hloov kuv qhov chaw ntag. Kuv quaj ua hnub ua hmo, kuv tsis nco noj kuv tej tshuaj ua rau kuv yuag thiab yuav luag tuag. Kuv thiaj raug mus pw rau nram hoob maum. Thaub yeej tsis tuaj saib kuv kiag li. Txij thaum kuv ntes tau Thaub thiab paub tau tias nws muaj nws ib lub neej los ces nws cia li tsis los tsev li qub lawm. Thaum mus pw rau nram hoob maum, kuj muaj hmoo lawv kuj nrhiav tau ib lub raum rau kuv, tab sis kuv tsis kam lees txais. Kuv tus me ntxhais thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv niam ruam, txiv tsis hlub koj los koj hlub koj tus kheej mas. Koj puas paub hais tias rau kuv koj muaj nqis tshaj txhua yam? Ceev koj txoj sia nyob kom ntev, tauj xub kom yeej niag mob no thiab qhov uas txiv ua rau koj mob mob siab mas. Yeej muaj ib hnub koj yuav nrhiav tau kev ywj pheej. Kuv hlub koj tshaj os kuv niam. Kuv mam ras dheev hais tias tsim nyog kuv tswj kuv txoj me sia nyob, nyob saib nkawd ua neej ntag, thiab tauj xub kom yeej tus mob no, vim hais tias kuv pab me nyuam tseem need kuv. Tom qab lawv muab lub raum rau kuv, kuv ntsej muag kuj pib tshiab tuaj. Vim txoj kev nyuaj siab kuv los kuj poob pound ntau kawg nkaus li thiab, ces sij hawm no kuv cev los kuj yag txias. Kuv twb tsis tau laus thiab, kuv nyuam qhuav muaj 38 xyoo xwb. Kuv thiaj xyaum tu kuv tus kheej thiab txiav txim siab nrauj Thaub tsis tos nws. Thaum rooj sib tham los txog uas qhov wb yuav sib tham txog wb txoj kev sib nrauj, Thaub kuj tuaj pom kuv. Thaub los Thaub kuj ceeb tag hais tias ua cas kuv los kuv yuav txawj tu kuv tus kheej thiab kuv nqaij ho txawj tshiab tuaj. Yeej vim nws twb tsis paub hais tias kuv twb mus hloov raum tag lawm. Rooj sib nrauj ntawd, tej kwv tej tij kuj tsis kheev, tab sis vim lawv los kuj ceev tsis tau wb ob niam txiv kom los ua ke, thiab lawv los kuj ceeb tag hais tias Thaub twb mus muaj cuab muaj yig sab nraud lawm. Lawv kuj txiav txim siab tso kuv mus raws li kuv txoj kev ntshaw. Wb kuj los sib nrauj tag rau xyoo 2019 uas yuav tag ntawd. Kuv kuj rov muaj zog ua hauj lwm ces kuv lub company qub thiaj rov txais kuv dua. Kuv kuj muaj muaj hmoo, tej me tub me nyuam them tag tej nuj tej nqi rau kuv nyob, ces kuv tej nyiaj uas kuv khwv tau ces tsuas los mus yuav rau kuv noj thiab kuv hnav me ntsis xwb. Xyoo 2020 ntawd, thaum yuav txog caij noj tsiab peb caug, kuv thiaj li ntsib kuv tus txiv niaj hnub niam no. Nws kuj yog ib tug yawg ntsuag uas nws tus poj niam tuag vim cancer. Nws yau kuv 4 xyoos, tab sis nws nyiam raug kuv, ho kuv kuj tsis nco xyeej nws thiab nws pab me nyuam uas tseem yau yau. Nws tus hlob mas lub sij hawm ntawd nyuam qhuav muaj 9 xyoos xwb, vim nws pib nws lub neej lig lig. Ua cas wb los mus sib koom neej tau tsis ntev xwb, kuv cev kuj rov xeeb me nyuam. Kuv twb muaj 38 xyoo lawm los kuv tus txiv tseem ntshaw ntshaw, vim nws muaj ob tug xwb ces nws kuj taij taij kuv ces wb kuj yug tau wb tus me nyuam los mus yog ib tug me tub. Kuv lub neej cia rau nej coj mus ua kev kawm. Thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Sau npe Niam Txooj Npis Thoj. Tsoom me phooj ywg, zaj me neej neeg no ces tsuas los xaus li no xwb. Kuv Nyab Khe thov ua nej tsaug ib zaug dua hais tias nej tseem tuaj koom. Ua tsaug.